Je vais faire un préambule. Déjà, remercier David de m'avoir invité à son expo, et puis remercier aussi le Schmilblick, j'aime bien ça, de nous accueillir. Le récital que je vais vous proposer s'appelle « S'ensauvager avec Arthur Rimbaud ». C'est une invitation à l'ensauvagement, mais on n'est pas en politique ici, puisque aujourd'hui, malheureusement, ce mot est galvaudé. Je vais vous faire l'étymologie du mot sauvage. Le sauvage vient du latin, du mot silva, qui veut dire forêt. Ça vous le saviez certainement. Il a formé l'adjectif silvaticus. Je m'appelle Sylvain d'ailleurs. Par hasard. Silvaticus, c'est celui qui vit dans les bois. Et par déformation, c'est devenu salvaticus, puis salvage, puis sauvage. Donc, s'ensauvager, c'est peut-être une invitation à retourner dans les bois, à remonter aux arbres. Paraît-il que on est descendu des arbres. Il serait peut-être temps d'y revenir. S'ensauvager avec Arthur Rimbaud. Bon, lui, il n'y a peut-être pas besoin de le présenter. Si ce n'est qu'il est né le 20 octobre 1854, il fêtait ses 170 ans cette année. Il est mort à 37 ans, le 10 novembre 1891. Et son œuvre poétique, il l'a écrite en juste quelques années, sachant que une bonne partie des poèmes que je vais vous dire, enfin les premiers poèmes que je vais vous dire, il faut quand même penser qu'il avait en gros entre 15 et 16 ans quand il les a écrits. C'est très jeune. Très jeune et très fort. Ah oui, bien sûr. J'ai fait le choix d'un récital chronologique parce que pour rentrer dans l'œuvre d'Arthur Rimbaud, il est à mon sens important de commencer par le début, sachant aussi que ses derniers poèmes sont plus complexes, mais justement, je trouve qu'en ayant parcouru son œuvre avec ses poèmes de jeunesse, ça nous permet justement d'entrer dans les textes plus tardifs. Que vous dire encore? Le monde est presque prêt. J'improvise. Ce que j'aime dans la poésie d'Arthur Rimbaud, c'est qu'il n'a pas une vision verticale de la relation de l'homme à la nature. Au contraire, on est vraiment sur une vision horizontale. Comment expliquer ça? Verticale, quand l'homme parle de la nature, c'est toujours l'homme dominant. On connaît tous cette fameuse pyramide où il y a l'homme au-dessus. Voilà. Et Rimbaud, il n'est pas dans ce rapport à la nature. Il est ce grand voyageur qui s'est imprégné de la nature. Et pour reprendre aujourd'hui des mots du philosophe contemporain, philosophe et écologue Baptiste Morisot, Baptiste Morisot nous dit justement qu'il faut arrêter avec ce concept de nature-culture, puisque en fait, il n'y a pas la nature et la culture, ça c'est un concept humain, c'est un concept d'homme. Il y a le vivant avant tout, et l'homme fait partie du vivant. Et je crois qu'Arthur Rimbaud était un poète qui a vécu dans le vivant, s'est inspiré du vivant, a fait corps avec le vivant. Le premier poème que je vais vous dire, c'est un long poème, inspiré peut-être de la poésie de Victor Hugo. On peut retrouver un peu la patte des contemplations de Victor Hugo. Je vais vous faire une lecture en deux parties, parce que le poème est très long. Et puis je vais vous donner aussi un petit peu de lexique, parce qu'il y a quand même quelques mots qu'on a oubliés ou qu'on ne connaît pas. Alors justement, vous allez entendre parler du syrinx. Il y a le larynx des oiseaux. Mais le syrinx, en grec ancien, c'est une nymphe dans la mythologie grecque. C'est la suivante d'Artémis et elle a l'origine de la flûte de Pan. Donc le syrinx, c'est aussi la flûte de Pan. Vous allez entendre Cybèle. C'est beau, elle est Cybèle. Cybèle, c'est une divinité d'origine phrygienne, adoptée d'abord par les Grecs, puis par les Romains, personnifiant la nature sauvage. Elle est présentée comme la Magna Mater, la grande déesse, la déesse mère, ou encore mère des dieux,
C'est l'une des plus grandes déesses de l'Antiquité au Proche-Orient. Vous entendrez enfin parler d'Astarté, étant à la fois Vénus et la Lune. On retrouve dans le culte d'Aphrodite les principaux traits de celui d'Astarté. Il est même probable que le nom d'Aphrodite, Astoreth, Aphrodite, et celui d'Aphritite, Amphtoreth, ne soient que les altérations du nom d'Astarté. Astarté, certainement Aphrodite, Vénus. Le premier poème s'appelle « Soleil et chair ». Le soleil, le foyer de tendresse et de vie, verse l'amour brûlant à la terre ravie. Et, quand on est couché sur la vallée, on sent que la terre est nubile et déborde de sang, que son immense sein, soulevé par une âme, est d'amour comme Dieu, de chair comme la femme, et qu'il renferme gros de sève et de rayons le grand fourmillement de tous les embryons. Et tout croît, et tout monte. Ô Vénus, ô déesse, je regrette les temps de l'antique jeunesse, des satyres lascifs, des faunes animaux, Dieu qui mordait d'amour l'écorce des rameaux, et dans les nénuphars baisait la nymphe blonde. Je regrette les temps où la sève du monde, l'eau du fleuve, le sang rose des arbres verts, dans les veines de Pan mettait un univers, où le sol palpitait vert sous ses pieds de chèvre, où, baisant mollement le clair cirin, sa lèvre modulait sous le ciel le grand hymne d'amour, où, debout sur la plaine, il entendait autour répondre à son appel la nature vivante, où les arbres muets, berçant l'oiseau qui chante, la terre berçant l'homme, et tout l'océan bleu, et tous les animaux aimaient ton Dieu. Je regrette les temps de la grande Cybèle, qu'on disait parcourir, gigantesquement belle, sur un grand char d'airain, les splendides cités. Son double sein versait dans les immensités le pur ruissellement de la vie infinie. L'homme suçait, heureux, sa mamelle bénie, comme un petit enfant jouant sur ses genoux. Parce qu'il était fort, l'homme était chaste et doux. Misère. Maintenant il dit, je sais les choses, et va les yeux fermés et les oreilles closes. Et pourtant, plus de Dieu, l'homme est roi, l'homme est Dieu. Mais l'amour, voilà la grande foi. Oh, si l'homme puisait encore à ta mamelle, grande mère des dieux et des hommes, si belle. S'il n'avait pas laissé l'immortelle Astarté, qui jadis, émergeant dans l'immense clarté des flots bleus, fleur de chair que la vague parfume, montra son nombril rose, où vint neiger l'écume et fit chanter. Déesse aux grands yeux noirs vainqueurs, le rossignol au bois et l'amour dans les cœurs. Je crois en toi. Je crois en toi, divine mère, Aphrodite Marie. Oh, la route est amère, depuis que l'autre Dieu nous attelle à sa croix. Chère, marbre, fleur, Vénus, c'est en toi que je crois. Oui, l'homme est triste et laid, triste sous le ciel vaste. Il a des vêtements parce qu'il n'est plus chaste.
parce qu'il a sali son fier buste de Dieu et qu'il a rabougri comme une idole au feu son corps olympien aux servitudes sales. Oui, même après la mort, dans les squelettes pâles, il veut vivre, insultant la première beauté. Et l'idole, où tu mis tant de virginité, où tu divinisas notre argile, la femme, afin que l'homme pût éclairer sa pauvre âme et monter lentement dans un immense amour, de la prison terrestre à la beauté du jour. La femme ne sait plus même être courtisane. C'est une bonne farce. Et le monde ricane au nom doux et sacré de la grande Vénus. Si les temps revenaient, les temps qui sont venus, car l'homme a fini, l'homme a joué tous les rôles. Au grand jour, fatigué de briser les idoles, il ressuscitera, libre de tous ses dieux. Et, comme il est du ciel, il scrutera les cieux. L'idéal, la pensée invincible, éternelle, tout, le Dieu qui vit sous son argile charnelle, montera, montera, brûlera sous son front. Et quand tu le verras sombrer, tout l'horizon, contempteur de vieux jougs, libre de toute crainte, tu viendras lui donner la rédemption sainte. Splendide, radieuse, au sein des grandes mers, tu surgiras, jetant sur le vaste univers l'amour infini dans un infini sourire. Le monde vibrera comme une immense lyre dans le frémissement d'un immense baiser. Le monde a soif d'amour. Tu viendras l'apaiser. Oh, l'homme a relevé sa tête libre et fière. Et le rayon soudain de la beauté première fait palpiter le Dieu dans l'autel de la chair. Heureux du bien présent, pâle du mal souffert. L'homme veut tout sonder et savoir. La pensée, la cavale longtemps, si longtemps oppressée, s'élance de son front. Elle saura pourquoi, qu'elle bondit, se libre, et l'homme aura la foi. Pourquoi l'azur muet et l'espace insondable? Pourquoi les astres d'or fourmillant comme un sable? Si l'on monterait toujours, que verrait-on là-haut? Un pasteur mène-t-il cet immense troupeau de mondes cheminant dans l'horreur de l'espace? Et tous ces mondes-là que les terres vastes embrassent, vibrent-ils aux accents d'une éternelle voix? Et l'homme peut-il voir? Peut-il dire « je crois » ? La voix de la pensée est-elle plus qu'un rêve? Si l'homme naît si tôt, si la vie est si brève, d'où vient-il? Sombre-t-il dans l'océan profond? Des germes, des fœtus, des embryons, au fond de l'immense creuset, d'où la mère nature le ressuscitera, vivante créature, pour aimer dans la rose et croître dans les blés. Nous ne pouvons savoir. Nous sommes accablés d'un manteau d'ignorance et d'étroites chimères, singes d'hommes tombés de la vulve des mers. Notre pâle raison nous cache l'infini. Nous voulons regarder. Le doute nous punit.
Le doute, mort oiseau, nous frappe de son aile, et l'horizon s'enfuit d'une fuite éternelle. Le grand ciel est ouvert, les mystères sont morts, devant l'homme, debout, qui croise ses bras forts dans l'immense splendeur de la riche nature. Il chante, et le bois chante, et le fleuve murmure. Un chant plein de bonheur qui monte vers le jour. C'est la rédemption, c'est l'amour, c'est l'amour. Ça va ? J'avais oublié de demander aussi de penser à éteindre les téléphones. Oui, c'était fait. C'était fait, ça. Pour la deuxième partie, on va rentrer dans le panthéon grec. On a peut-être besoin, il faut imaginer qu'on se promène peut-être dans un jardin à la française, avec toute sa statuaire. Donc nous allons rencontrer Callipyge. Callipyge qui est la Vénus aux belles fesses. Ariadné. Ariadné, c'est Ariane. Lysios, c'est l'autre nom de Dionysos ou Bacchus. Je regarde mon camarade. Léda. Léda, elle se laisse séduire par Zeus qui est métamorphosé en cygne. Cypris, c'est l'autre nom de Vénus. Héraclès, Hercule, qui réussit à quitter le labyrinthe et le Minotaure, justement grâce à Ariane, mais qui malheureusement va abandonner Ariane, alors qu'il lui avait promis de l'aimer, de l'épouser. La Dryade, qui est la nymphe de la forêt. Sélénée, la déesse de la lune. Et enfin, Endymion. Endymion, c'est un simple berger. Il est surtout connu pour être l'un des amants de Sélénée, la lune. Zeus lui donne le sommeil éternel, mais inconscient, continuant à vivre pour le seul plaisir de la lune. Ô splendeur de la chair, ô splendeur idéale, ô renouveau d'amour, aurore triomphale, où, courbant à leurs pieds, les dieux et les héros, Callipyge la blanche et le petit Éros effleureront, couverts de la neige des roses, les femmes et les fleurs, sous leurs beaux pieds écloses. Ô grande Ariadne, qui jette tes sanglots sur la rive, en voyant fuir là-bas sur les flots, blanche sous le soleil, la voile de Thésée. Ô douce vierge enfant, qu'une nuit n'a brisée. Tais-toi. Sur son char d'or brodé de noirs raisins, Lysios, promené dans les champs phrygiens par les tigres lascives et les panthères rousses, le long des fleuves bleus, rougit les sombres mousses. Zeus, taureau, sur son cou, berce comme une enfant le corps nu d'Europée, qui jette son bras blanc au cou nerveux du dieu, frissonnant dans la vague. Il tourne lentement vers elle son œil vague. Elle laisse traîner sa pâle joue en fleurs au front de Zeus, ses yeux sont fermés. Elle meurt dans un divin baiser. Et le flot qui murmure de son écume d'or fleurit sa chevelure. Entre le laurier rose et le lotus jaseur,
glisse amoureusement le grand cygne rêveur, embrassant la Léda des blancheurs de son aile. Et tandis que Cypris passe, étrangement belle, et cambrant les rondeurs splendides de ses reins, étale fièrement l'or de ses larges seins, Héraclès, le dompteur, qui, comme d'une gloire fort, ceint son vaste corps de la peau du lion, s'avance, front terrible et doux, à l'horizon. Par la lune d'été, vaguement éclairée, debout, nu, et rêvant dans sa pâleur dorée, que tache le flot lourd de ses longs cheveux bleus. Dans la clairière sombre où la mousse s'étoile, la dryade regarde au ciel silencieux. La blanche Sélénée laisse flotter son voile, craintive, sur les pieds du bel Endymion, et lui jette un baiser dans un pâle rayon. La source pleure au loin, dans une longue extase. C'est la nymphe qui rêve, un coude sur son vase, au beau jeune homme blanc que son onde a pressé. Une brise d'amour dans la nuit a passé, et, dans les bois sacrés, dans l'horreur des grands arbres, majestueusement debout, les sombres marbres, les dieux, au front desquels le bouvreuil fait son nid, les dieux écoutent l'homme et le monde infini. Ça donne soif. Alors, le bouvreuil, c'est le petit du chevreuil? Non, c'est un oiseau. Ah, d'accord. C'est un petit oiseau. Un peu orangé, je crois, en dessous. Et très rond. Quoi? Oui, comme il dit. Pareil. Ouais, on va ensemble à Aubry. Hein. Faut aller à Aubry. Sur ce poème, on pourrait être surpris qu'un adolescent ait une telle culture et puis tant de connaissances. Mais en fait, Rimbaud donne une réponse à cela dans un autre de ses poèmes, le poète de 7 ans, les poètes de 7 ans. Il dit dedans, à 7 ans, en parlant de lui, il faisait des romans sur la vie, du grand désert, où lui la liberté ravit, forêt, soleil, rive, savane. Il s'aidait de journaux illustrés. Je vais aussi ponctuer le récital d'extraits de la lettre dite du voyant, adressée à, en tout cas cette partie à Paul de Ménie en 1871. Et il parle de ce qu'il veut pour sa poésie. Au fond, ce serait encore un peu de la poésie grecque. L'art éternel aurait ses fonctions, comme les poètes sont citoyens. La poésie ne rythmera plus l'action, elle sera en avant. Ces poètes seront, quand sera brisé l'infini servage de la femme, quand elle vivra pour elle et par elle, l'homme jusqu'ici abominable. Lui ayant donné son renvoi, elle sera poète, elle aussi. La femme trouvera de l'inconnu. Ces mondes d'idées différeront des nôtres. Elle trouvera des choses étranges, insondables, repoussantes, délicieuses. Nous les prendrons, nous les comprendrons. En attendant, demandons aux poètes du nouveau, idées et formes.
sensation. Par les soirs bleus d'été, j'irai dans les sentiers, picoté par les blés, foulé l'herbe menue. Rêveur, j'en sentirai la fraîcheur à mes pieds. Je laisserai le vent baigner ma tête nue. Je ne parlerai pas, je ne penserai rien. Mais l'amour infini me montera dans l'âme. Et j'irai loin, bien loin, comme un bohémien par la nature. Heureux, comme avec une femme. Ce poème, il est l'occasion pour moi de vous parler de la synesthésie, voulue par Rimbaud. La synesthésie désigne aussi un procédé poétique ou artistique qui permet de mettre en relief une image en faisant appel à d'autres modalités sensorielles. Il y a un autre poète, clin d'œil à Antoine, le baudelairien, qui a annoncé cela dans son poème Les Correspondances. Et dans ce poème, il dit « Les parfums, les couleurs et les sons se répondent ». Et en fait, Rimbaud va en faire tout son travail. Rimbaud, le poète marcheur. À ce sujet, l'alchimie du verbe, le pari d'Arthur Rimbaud, ça a été de dire, si Dieu a créé le monde par le verbe, tel que c'est dit dans la Bible, alors le poète peut réécrire le monde. Et donc dans Sensation, on était vraiment dans la synesthésie. Par les soirs bleus d'été, j'irai dans les sentiers, picoté par les blés. On a des petits épis qui nous picotent les pieds. En tout cas, je ne sais pas vous, mais moi ça me picote. Rimbaud, il a passé sa vie à fuguer et à arpenter tous les chemins. Donc on va continuer à fuguer avec lui. Ma bohème. Je m'en allais, les poings dans mes poches crevées. Mon pas de tôte aussi devenait idéal. J'allais sous le ciel, muse, et j'étais ton sphéal. Oh là là, que d'amour splendide j'ai rêvé. Mon unique culotte avait un large trou. Petit pousset rêveur, j'égrenais dans ma course des rimes. Mon auberge était à la grande ours, mes étoiles au ciel avaient un doux froufrou. Et je les écoutais, assis au bord des routes. Ces bons soirs de septembre où je sentais des gouttes de rosée à mon front, comme un vin de vigueur, où, rimant au milieu des ombres fantastiques, comme des lyres, je tirais les élastiques de mes souliers blessés. Un pied près de mon cœur. Ce poème, pour moi, il révèle autre chose chez Arthur Rimbaud. Je me suis souvent posé la question, pourquoi sa culotte a un trou ? Et pourquoi ses souliers sont blessés ? Mais je crois que par là, Rimbaud nous donne une idée sur le chemin qu'on doit faire si on veut rencontrer le vivant, rencontrer la nature. Il faut savoir user ses culottes et user ses godillots. Peut-être qu'il faut savoir s'user un petit peu aussi. La marche, chez Rimbaud, mais je pense chez beaucoup de poètes, c'est une des conditions essentielles de la création poétique. En poésie latine, on ne parle pas de syllabes, on compte les syllabes. J'ai entendu parler tout à l'heure de dizains. Là, chez Rimbaud, on est pour l'instant sur les alexandrins, donc 12 syllabes, mais en poésie latine, on parle de pieds.
Et j'aime à penser que les troubadours et trouvères composaient leur poésie en marchant, en comptant leurs pas, ce qui leur donnait le rythme. Et quand j'étais aussi au Maghreb, on m'a expliqué là-bas qu'on dit au Maghreb que dans la poésie arabe, que la poésie arabe s'est faite au rythme du pas du chameau. Le dormeur du Val. C'est un trou de verdure où chante une rivière, accrochant follement aux herbes des haillons d'argent, où le soleil de la montagne fière, lui, c'est un petit Val qui mousse de rayons, un soldat jeune, bouche ouverte, tête nue, et la nuque baignant dans le frais cresson bleu, dort. Il est étendu dans l'herbe, sous la nuit, pâle dans son lit vert, où la lumière pleut, les pieds dans les glaïeuls, il dort. Souriant comme sourirait un enfant malade. Il fait un sein. Nature, berce-le chaudement. Il a froid. Les parfums ne font pas frissonner sa narine. Il dort dans le soleil, la main sur sa poitrine, tranquille. Il a 2 trous rouges au côté droit. Le mal. Tandis que les crachats rouges de la mitraille sifflent tout le jour par l'infini du ciel bleu, qu'écarlates ouverts près du roi qui les raille croulent les bataillons en masse dans le feu, tandis qu'une folie épouvantable broie et fait de 100 milliers d'hommes un tas fumant. Pauvre mort, dans l'été, dans l'herbe, dans ta joie, nature, ô toi qui fis ces hommes saintement,
Il est un dieu qui rit aux nappes damassées, des autels à l'encens, aux grands calices d'or, qui dans le bercement des hosannas s'endort et se réveille quand des mères ramassées dans l'angoisse et pleurant sous leur vieux bonnet noir lui donnent un gros sou, lié dans leur mouchoir. Ce qui est touchant dans ces deux textes de jeunesse d'Arthur Rimbaud, c'est que quand on entend ces textes, quand je dis ces textes, j'ai vraiment des tableaux qui se dessinent devant moi. Dans Le Dormeur du Val, j'ai une toile impressionniste, avec toutes ces touches de couleurs, de lumière. Et dans Le Mal, là on est dans l'expressionnisme, la peinture puissante. Je pense aux peintures d'Otto Dix, l'expressionnisme allemand, qui nous montre les horreurs de la guerre, de la Première Guerre mondiale. Dans Le Mal, il y a aussi encore de la synesthésie et quelque chose de génial d'Arthur Rimbaud. Je vais vous redire les premiers vers. Tandis que les crachats rouges de la mitraille sifflent tout le jour par l'infini du ciel bleu. Si je reprends rien que le premier vers, je remplace les syllabes par des tatas. Tatin. Donc j'ai tandis que les crachats rouges de la mitraille, mais ça fait tatin, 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 tatin. Il arrive à nous faire entendre, derrière les mots, le tambour de la marche militaire. Allez, on repart avec un poème encore un peu triste, et après, ça va s'éclaircir. Rimbaud, on sait qu'il a lu Shakespeare. Il admirait l'œuvre de Shakespeare, et il a dédié un poème à Ophélie, la douce Ophélie, amoureuse d'Hamlet, et vous connaissez probablement la suite. En tout cas, si vous ne connaissez pas, je vais vous raconter. Sur l'onde calme et noire où dorment les étoiles, la blanche Ophélia flotte comme un grand lys. Flotte très lentement, couchée en ses longs voiles. On entend dans les bois lointains des hallelujahs. Voici plus de 1000 ans que la triste Ophélie passe, fantôme blanc, sur le long fleuve noir. Voici plus de 1000 ans que sa douce folie murmure sa romance à la brise du soir. Le vent baise ses seins et déploie en corolle ses grands voiles percés mollement par les eaux. Les saules frissonnants pleurent sur son épaule, sur son grand front rêveur s'inclinent les roseaux. Les nénuphars froissés soupirent autour d'elle. Elle éveille parfois dans un aune qui dort
quelques nids, d'où s'échappe un petit frisson d'aile. Un chant mystérieux tombe des astres d'or. Ô pâle Ophélia, belle comme la neige, oui, tu mourus, enfant, par un fleuve emporté. C'est que les vents tombants des grands monts de Norvège t'avaient parlé, tout bas, de l'âpre liberté. C'est qu'un souffle tordant ta grande chevelure, à ton esprit rêveur, portait d'étranges bruits. Ton cœur écoutait le chant de la nature, dans les plaintes de l'arbre et les soupirs des nuits. C'est que la voix des mers folles, immense râle, brisait ton sein d'enfant, trop humain et trop doux. C'est qu'un matin d'avril, un beau cavalier pâle, un pauvre fou, s'assit muet à tes genoux. Ciel, amour, liberté, quel rêve, ô pauvre folle! Tu te fondais à lui comme une neige au feu. Tes grandes visions étranglaient ta parole, et l'infini terrible effara ton œil bleu. Et le poète dit qu'au rayon des étoiles, tu viens chercher la nuit, les fleurs que tu cueillis, et qu'il a vu sur l'eau coucher en ses longs voiles la blanche Ophélia passer comme un grand lys. Encore une fois, Rimbaud nous livre une de ces merveilleuses sensations. Du moins, il cherche à nous faire ressentir les choses. Ressentir par nos sens. Parce que c'est par les sens, par l'éveil des sens qu'on peut atteindre l'émotion. Il y a un vers qui est terrible dans cette poésie, dans ce poème. C'est « Tes grandes visions étranglaient ta parole ». Si je dis le vers mal, en refusant de prononcer tous les sons, les 12 pieds, de faire les diérèses, les liaisons, de jouer sur les allitérations, je passe à côté du vers. Parce que je peux dire « Tes grandes visions étranglaient ta parole ». Mais si je dis « Tes grandes visions étranglaient ta parole », il se passe autre chose. Et quand je demande des fois à des élèves de dire ce texte, et de dire en tout cas c'était alexandrin, des fois ça bloque. Et je me rappelle une fois un élève qui me dit, il n'y arrivait pas. Je dis, mais pourquoi tu n'y arrives pas? Il me dit, je sais pas, ça coince ici. Ça peut pas sortir. Je dis, qu'est-ce qu'il dit l'alexandrin? Tes grandes visions étranglaient ta parole. On va poursuivre avec encore un extrait de Lettre de Rimbaud à Georges Isambard. Voilà ce que dit Rimbaud. Je m'encrapule le plus possible. Pourquoi? Je veux être poète et je travaille à me rendre voyant. Vous ne comprendrez pas du tout et je ne saurais presque vous expliquer. Il s'agit d'arriver à l'inconnu par le dérèglement de tous les sens. Les souffrances sont énormes, mais il faut être fort, être né poète. Et je me suis reconnu poète. Ce n'est pas du tout de ma faute. C'est faux de dire « je pense ». On devrait dire « on me pense ». Pardon du jeu de mots. « Je » est un autre. Tant pis pour le bois qui se trouve violon et nargue aux inconscients qui ergotent sur ce qu'ils ignorent tout à fait. Et voilà. Parce que j'ai une longue tirée.
Je veux juste donner une définition d'un mot avant de me jeter dans ce long poème. C'est le mot haleur. Les haleurs. Les haleurs sont des cordes, des attaches pour tirer les bateaux. Voilà. Donc vous avez compris qu'on part en bateau. Comme je descendais des fleuves impassibles, je ne me sentis plus guidé par les haleurs. Des peaux rouges, criards, les avaient pris pour cible, les ayant cloués nus aux poteaux de couleur. J'étais insoucieux de tous les équipages, porteurs de blé flamands ou de cotons anglais. Quand avec mes haleurs on finit ces tapages, les fleuves m'ont laissé descendre où je voulais. Dans le clapotement furieux des marées, moi, l'autre hiver, plus sourd que les cerveaux d'enfants, je courus. Et les péninsules des marées n'ont pas subi tohu, bohu, plus triomphant. La tempête a béni mes éveils maritimes. Plus léger qu'un bouchon, j'ai dansé sur les flots qu'on appelle rouleurs éternels de victimes. Dignes, sans regretter l'œil niais des falots. Plus douce qu'aux enfants la chair des pommes sûres, l'eau verte pénétra ma coque de sapin, et des taches de vin bleues et des vomissures me lava, dispersant gouvernail et grappin. Et dès lors, je me suis baigné dans le poème de la mer, infusé d'astres et lactescents, dévorant les azurs verts, où, flottaison blême et ravie, un noyer pensif, parfois descend, où, teignant tout à coup les bleuités, délires et rythmes lents sous les rutilements du jour, plus fortes que l'alcool, plus vastes que nos lyres, fermentent les rousseurs amères de l'amour. Je sais les cieux crevant en éclairs, et les trombes et les ressacs, je sais le soir, l'aube exaltée ainsi qu'un peuple de colombes. Et j'ai vu quelquefois ce que l'homme a cru voir. J'ai vu le soleil bas, taché d'horreurs mystiques, illuminant de longs figements violets, pareils à des acteurs de drames très antiques, les flots roulant au loin leurs frissons de volets. J'ai rêvé la nuit verte aux neiges éblouies, baisers montant aux yeux des mers avec lenteur, la circulation des sèves inouïes et l'éveil jaune et bleu des phosphores chanteurs. J'ai suivi des mois pleins, pareils aux vacheries hystériques, la houle à l'assaut des récifs, sans songer que les pieds lumineux des maris puissent forcer le mufle aux océans poussifs. J'ai heurté, savez-vous, d'incroyables florides, mêlant aux fleurs des yeux de panthères à peau d'hommes, des arcs-en-ciel tendus comme des brides sous l'horizon des mers, à de glauques troupeaux. J'ai vu fermenter les marais énormes, nasses ou pourris dans les joncs tout un léviathan. Des écroulements d'eaux au milieu des bonasses, et les lointains vers les gouffres cataractants. Glaciers, soleil d'argent, flots nacreux, cieux de braise, échouages hideux au fond des golfes bruns, où les serpents géants dévoraient des punaises. Choix, des arbres tordus, avec de noirs parfums. J'aurais voulu montrer aux enfants ces dorades du flot bleu, ces poissons d'or, ces poissons chantants. Des écumes de fleurs ont bercé mes dérades, et d'ineffables vents m'ont hélé par instants. Parfois,
martyr lassé d'épaules et des os, la mer dont le sanglot faisait mon roulis doux, montait vers moi ses fleurs d'ombre aux ventouses jaunes. Et je restais, ainsi qu'une femme à genoux, presque ivre, ballottant sur mes bords les querelles et les fientes d'oiseaux clabaudeurs aux yeux bleus, et je voguais, lorsqu'à travers mes liens frêles, des noyés descendaient dormir, à reculons. Or moi, bateau perdu sous les cheveux des anses, jeté par l'ouragan dans l'éther sans oiseaux, moi dont les monitors et les voiliers des anses n'auraient pas repêché la carcasse ivre d'eau, libre, fumant, monté de brume violette, moi qui trouais le ciel rougeoyant comme un mur, qui porte confiture exquise au bon poète, des lichens de soleil et des morves d'azur, qui couraient, tachés de lunules électriques, planches folles, escortées des hippocampes noirs, quand les juillets faisaient crouler à coups de trique les cieux ultramarins aux ardents entonnoirs, moi qui tremblais, sentant geindre à 50 lieues le rut des bémots et les maelstroms épais. Fileur éternel des immobilités bleues, je regrette l'Europe aux anciens parapets. J'ai vu des archipels sidéraux et des îles dont les cieux délirants sont ouverts aux vogueurs. Est-ce en ces nuits sans fond que tu dors et t'exiles, millions d'oiseaux d'or, ô future vigueur? Mais, vrai, j'ai trop pleuré. Les aubes sont navrantes. Toute lune est atroce et tout soleil amer. L'âcre amour m'a gonflé de torpeurs enivrantes. Oh, que ma quille éclate! Oh, que j'aille à la mer! Si je désire une eau d'Europe, c'est la flash, noire et froide, où vers le crépuscule embaumé, un enfant accroupi, plein de tristesse, lâche, un bateau frêle comme un papillon de mai. Je ne puis plus, baigner de vos langueurs aux lames, enlever leur sillage aux porteurs de coton, ni traverser l'orgueil des drapeaux et des flammes, ni nager sous les yeux horribles des pontons. Ce poème est souvent considéré comme l'un des premiers poèmes symbolistes. On comprend que c'est une personnification du poète, avec ses alleurs au début, quand il quitte, qu'il lâche les amarres. C'est cet enfant qui part, qui coupe le cordon, qui va explorer le monde. Et le thème de l'enfance, c'est un thème récurrent chez Arthur Rimbaud. Ce petit pousset rêveur. Peut-être lui qui a la réponse. Lettre de Rimbaud à Paul de Menou, 15 mai 1871. Car je est un autre. Si le cuivre s'éveille clairon, il n'y a rien de sa faute. Cela m'est évident. J'assiste à l'éclosion de ma pensée. Je la regarde, je l'écoute, je lance un coup d'archet. La symphonie fait son remuement dans les profondeurs, ou vient d'un bond sur la scène. La première étude de l'homme qui veut être poète
est sa propre connaissance, entière. Il cherche son âme, il l'inspecte, il la tente, l'apprend. Dès qu'il sait, il doit la cultiver. Je dis qu'il faut être voyant, se faire voyant. Arthur Rimbaud, poète voyant, visionnaire. En tout cas, c'est un poète qui a bien souvent des visions. Et là, je vous invite à voir l'une de ces visions dans la nature. Tête de faune. Dans la feuillée, écrin vert taché d'or. Dans la feuillée incertaine et fleurie, de fleurs splendides, où le baiser dort. Vif et crevant l'exquise broderie, un faune effaré montre ses deux yeux, et mord les fleurs rouges de ses dents blanches. Brunie et sanglante, ainsi qu'un vin vieux, sa lèvre éclate en rire sous les branches. Et quand il a fui, tel qu'un écureuil, son rire tremble encore à chaque feuille, et l'on voit, épeuré par un bouvreuil, le baiser d'or du bois qui se recueille. J'espère que vous l'avez vu, ce faune, s'enfuir. J'ai entendu rire. Alors là, justement, on vient d'avoir un changement. C'est un poème verlainien et c'est un décasyllabe. Ah, tiens, Rimbaud change. Lettre de Rimbaud à Paul de Meuny, 15 mai 1871. Donc, le poète est vraiment voleur de feu. Il est chargé de l'humanité, des animaux même. Il devra faire sentir, palper, écouter ses inventions. Si ce qu'il rapporte de là-bas a forme, il donne forme. Si c'est informe, il donne de l'informe. Trouver une langue. Cette langue sera de l'âme pour l'âme, résumant tout, parfum, son, couleur, de la pensée, accrochant la pensée et tirant. Alors justement, il y a un autre poème très connu d'Arthur Rimbaud, dans les poèmes de 1872-1873, il est encore très jeune, que vous allez reconnaître. Je vous laisse le reconnaître. Voyelle. A. Noir. E. Blanc. I. Rouge. U. Vert. O. Bleu. Voyelle. Je dirai quelques jours vos naissances latentes. Ah, noir corset velu des mouches éclatantes, qui bombinent autour des puanteurs cruelles, golfe d'ombre. Eux, candeur des vapeurs et des tentes, lancent les glaciers fiers, rois blancs, frissons d'ombelle. I, pourpre, sang craché, rire des lèvres belles, dans la colère ou les ivresses pénitentes. U,
vibrement divin des mers virides, paix des pâtis semés d'animaux, paix des rides, que l'alchimie imprime au grand front studieux. Ô suprême clairon, plein des strideurs étranges, silence traversé des mondes et des anges. Ô l'oméga, rayon violet de ses yeux. Les interprétations de ce poème sont tellement diverses et variées que je vous laisse libre de le recevoir comme vous voulez. On va repartir encore peut-être sur une vision. Bannière de mai. Aux branches claires des tilleuls meurt un maladif à la lie. Mais des chansons spirituelles voltigent parmi les groseilles. Que notre sang rit en nos veines. Voici s'enchevêtrer les vignes. Le ciel est joli comme un ange. L'azur est long de commis. Je sors. Si un rayon me blesse, je succomberai sur la mousse. Qu'on patiente et qu'on s'ennuie, c'est trop simple. Fille de mes peines, je veux que l'été dramatique me lie à son char de fortune, que par toi beaucoup, ô nature, à moi seul et moins nul, je meurs. Au lieu que les bergers, c'est drôle, meurent à peu près par le monde. Je veux bien que les saisons musent, à toi nature, je me rends, et ma faim, et toute ma soif. Et s'il te plaît, nourris, abreuve. Rien de rien ne m'illusionne. C'est rire aux parents qu'au soleil. Mais moi, je ne veux rire à rien. Et libre soit cette infortune. J'aime beaucoup ce vers. À toi, nature, je me rends. Et libre soit cette infortune. On retrouve ma bohème, sensation pour moi. Les poèmes d'enfance. On arrive presque au terme de ce voyage avec Rimbaud dans la nature. On va quand même terminer avec les illuminations. 1873-1875. Ce terme illumination, moi, il me dérange. Parce qu'en fait, Rimbaud n'a absolument pas publié ça de lui-même. C'est sa sœur et Verlaine qui ont récupéré les textes de Rimbaud et qui les ont publiés après la mort de Rimbaud et qui ont choisi le titre d'illumination qui donne un côté ça y est, Rimbaud s'est racheté. Et selon Verlaine, il s'agirait peut-être plus d'une traduction française d'un mot anglais. Ils étaient partis en Angleterre ensemble, d'une expression anglaise qui est colored plates, qui intéressait beaucoup Rimbaud, qui se traduit mot à mot par gravure colorée. Et à mon avis, ça peut aussi renvoyer à l'art des enluminures, où couleurs et lumière se conjuguent dans des ornements dignes de vitraux. Le poème que je vais dire, j'ai besoin d'un mot, une traduction, c'est le mot Wasserfall.
Ça vient de l'allemand, c'est une chute d'eau. Et dans ce poème, je vous invite à imaginer, vous êtes peut-être ce petit Rimbaud, vous aussi, et vous essayez d'attraper l'aube. Aube. J'ai embrassé l'aube d'été. Rien ne bougeait encore au front des palais. L'eau était morte. Les camps d'ombre ne quittaient pas la route du bois. J'ai marché, réveillant les haleines vives et tièdes. Et les pierreries regardèrent, et les ailes se levèrent sans bruit. La première entreprise fut dans le sentier déjà empli de fraises et blêmes éclats, une fleur qui me dit son nom. Je ris au Wasserfall blond qui s'échevela à travers les sapins. À la cime argentée, je reconnus la déesse. Alors, je levai un à un les bras, dans l'allée, en agitant les bras, par la plaine, où je l'ai dénoncé au coq. À la grand-ville, elle fuyait parmi les clochers et les dômes. Et, courant comme un mendiant sur les quais de marbre, je la chassais. En haut de la route, près d'un bois de laurier, je l'ai entourée avec ses voiles amassés, et j'ai senti un peu son immense corps. L'aube et l'enfant tombèrent au bas du bois. Au réveil, il était midi. L'aube et l'enfant tombèrent au bas du bois. Parce que ce n'est pas l'enfant qui est le vrai voyant. La vérité est dans les commencements. On a compris que, par moments, inspiré aussi de Shakespeare, comme je le disais tout à l'heure, Rimbaud, il a aussi des visions théâtrales, scéniques. Ce poème, c'en est une. Je vous invite à imaginer un spectacle, le théâtre de la nature. Fleurs. Un gradin d'or parmi les cordons de soie, les gazes grises, les velours verts et les disques de cristal qui noircissent comme du bronze au soleil. Je vois la digitale s'ouvrir sur un tapis de filigrane d'argent, d'yeux et de chevelure. Des pièces d'or jaune semées sur la gâte, des piliers d'acajou supportant un dôme d'émeraude, des bouquets de satin blanc et de fines verges de rubis entourent la rose d'eau. Tel qu'un dieu aux énormes yeux bleus et aux formes de neige, la mer et le ciel attirent aux terrasses de marbre la foule des jeunes et fortes roses.
La mer et le ciel attirent aux terrasses de marbre la foule des jeunes et fortes roses. La mer et le ciel. Est-ce qu'on peut les réunir? Si on les réunissait, qu'est-ce que ça ferait? C'est le poème suivant. Dans le poème suivant, il y a un mot que je vais expliquer avant. C'est oriétur. Et pour la rime, Arthur Rimbaud dit oriétur. Du latin, qui veut dire il se lèvera. Ça veut dire aussi c'est l'aube, le commencement. L'éternité. Elle est retrouvée. Quoi? L'éternité. C'est la mer alliée avec le soleil. Âme sentinelle, murmurons l'aveu de la nuit si nulle et du jour en feu. Des humains suffrages, des communs élans, là, tu te dégages et voles selon. Puisque de vous seul, braise de satin, le devoir s'exhale, sans qu'on dise enfin. Là, pas d'espérance, nulle oriétur, science avec patience, le supplice est sûr. Elle est retrouvée. Quoi? L'éternité? C'est la mer alliée avec le soleil. Bernard Meyer, sur les derniers vers, 12 lectures de Rimbaud. L'expérience poétique du monde offre à l'homme, dans certains moments privilégiés, le pouvoir d'échapper au temps. Voilà l'illumination qui vient à l'auteur devant l'image de la mer mêlée au soleil. Dans le spectacle d'une nature à la beauté sensuelle et féconde, qu'on se rappelle sensation, soleil et chair, bannière de mai, dans l'impression d'infini temporel et spatial qui s'en dégage, le païen qu'est Rimbaud reconnaît la seule éternité réellement existante. Un sentiment d'éternité disponible ici et maintenant, dans ces moments de ravissement poétique où l'essentiel semble ouvrir une brèche dans l'expérience contingente du monde. Dans ce sens, il est bien vrai qu'elle est retrouvée. Quoi? Arthur Rimbaud. J'ai tendu des cordes de clocher à clocher, des guirlandes de fenêtre à fenêtre, des chaînes d'or, d'étoile à étoile, et je danse.